Timor-Leste ho Austrália realiza konferénsia internasionál hodi hametin amizade entre autoridade munisípiu no komunidade país rua ne'e. Estadu Timor-Leste liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál ho Austrália realiza konferénsia internasionál Grupu Amizade ba dala lima durante loron rua, hahú husi kinta to'o sesta semana ne'e. Konferénsia internasionál ne'e ofisialmente loke husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ho objetivu atu hametin lasu amizade entre autoridade munisípiu no komunidade sira iha Timor-Leste no mós iha Austrália. Enkontru ne'e di'ak tebetebes, organizasaun mai husi Ministériu Estatál ho ita-nia embaixada, konsuladu sira i ho embaixada Austrália. Tanba iha Austrália, iha fatin barbarak, sidade barak, iha grupus ne'ebé bolu Amigos de Timor, ne'e? Balun Amigos de Manatuto, Friends of Laclubar, Friends of Suai, Friends of Oekusi. Prosesu ne'e hahú tinan lubuk ida liubá, kuandu ha'u Ministru Negósius Estranjeirus, i lansa ideia ne'e. Entaun, iha sira bolu Friendship Cities and Friendship Schools. Eskola ida iha Austrália bele hili eskola ida iha Timor, hanesan sai amigu, i sira buka ajuda, vizita, dala ruma estudante balun husi ne'e bá iha ne'ebá, bá hela ho sira, bá iha eskola iha ne'ebá. I prosesu ne'e envolve ona ema rihun ba rihun iha Austrália. Rihun ba rihun ke koñese Timor-Leste. Portantu, ne'e inisiativa ida bele hatete povu ho povu, people ho people, ke di'ak tebetebes i sira influénsia maka'as. Tanba ema balun ne'e, sira-nia pai, mãe, ema importante iha polítika, iha negósiu iha Austrália. I ema simples, ne'e? Ita haree sira, ema simples, antes baibain. Maibé balun ha'u hatene, sira-nia pai, sira-nia mãe, ema importante tebetebes. Embaixadora Austrália iha Timor-Leste hateten, konferénsia internasionál ne'e nu'udar oportunidade ida hodi troka koñesimentu no fahe esperiénsia. This conference has been supported in collaboration with the Timor-Leste Ministry of State Administration, and of course, with strong leadership from the Australia-Timor-Leste Friendship Network. For the Australians who are here, you will know that network very well. From the Australian Embassy point of view, this gathering represents and celebrates unity, shared values, the strength of working together, community links, friendships and partnerships. And it's true that friendship is often the starting point of how you have come together. It's a glue that holds together our people, our cooperation, our community engagement, bringing together development aspirations and the broader bilateral cooperation of our two wonderful countries. We all know that Australia and Timor-Leste have long-standing relationships. We are the closest of neighbours, and we only have to look at a map to see how close we are. We are close partners. We are friends. Antes ne'e Timor-Leste ho Austrália nu'udar nasaun amigu ne'ebé iha relasaun di'ak ho Timor-Leste, hahú kedas iha tempu okupasaun Indonézia to'o ohin loron. Austrália sempre apoia Timor-Leste iha setór edukasaun, saúde no seluk tan, inklui kria kampu traballu ba timoroan sira, liuhusi programa Sazonal Working, ne'ebé fasilita husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu. Agostinho da Costa, GMN.